Ingdeng 68 kechok Kurusar Lokhon Ingti Hensek mahang kethek arni Kuru chingduk ketalon. Rongkep arat atum thurpaksi PSP a-project longle patta lapen compensation nangpi nangji, nangpi pen pulote ladak longle pi thekthe pu kachesongpon. PWD Chokihola Sub Division, UDA Monsing Hanse methang asai hem kachepangthir. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Pirthe adang non apor babi thengpi thengphrang rikang nune kachingjok ning karong amek kevang asonsi pini Lokhimon adhorom kepaklang abangphu Kurusar Lokhon Ingti Hensek pirthe hache arni lo apotsi ning karong pen Lokhimon adovan tin along setame mahang kethek arni mate Kuru kachingduk arni kepamanpon. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara Kuru akengri Lokhimon Ashram anparta Bapuram Tokbi Lokhimon adovanpi along setame pini ingdeng 81 kechok Kurusar Lokhon Ingti Hensek pirthe kahache arni anparta Kuru chingduk arni mesen pen talondun. Sai angdeng ateng pen adap porphai 3 kangthir methek, adap porphai 6 ra chitim kurupo atum aphan kedeng, adap porphai 7 rat pen manpi kacheman, adap porphai 7 ra chitim kangthir methek, adap porphai 8 pen karcho, adap porphai 9 ra chitim kecho kejun ason kethai, adap porphai 10 ra chitim rat ameipi anerlo porphai 1 lunkan ahut. Lunkan ajaimek ahut Bapuram Tokbi arong along HS pen bang 10 lapen HSLC pen bang throk pangrumpet bang 16 atum aphan karcho ajaimek ta pedopon. Arni kangsam porphai 5 an sai angdeng pepleng. Ningkan 2026 aningkan pini ningkan 81 kechok Kuru chingduk mate hirjume kachehang arni, lasi pini Kurusar akengri mate Bapuram Tokbi arong along non ilitum laso Kuru pen nangkethan mate Kuru pirthe nangkethan laso arni, lasi pini dak Bapuram Tokbi arong pen kali, lake kadokave Karbi Anglong anchot ta kalilang anparta hin hin mane parai harai nilip nihang uttor dokhin do-an ta la pini lo dobangso Kuru chingduk karcho ketalon nangke lake along tin ta netum la isidet pini problem ponlo, lapen te kecheng pen kejut koson ma dang netum klem lasonsi klem ponlo. Athe lake pini dak Bapuram Tokbi arong chot kali, la Karbi Anglong pen anparta Meghalaya pen chenglok Arunachal anparta la Karbi Anglong nilip nihang do-an ta la Lokhimon aron kekroi arat atum an ke la isidet si klem pon nangpo mate klem ponlo pusi neli kadokave Lokhimon kekroi arat aphan ta pachinilo. Methang alongle, methang adim along cheraikom ke pulote matsi nangcheraikomjilang, non apor natsi longle kejoi kedolang, natlo kedopo lapen natlo kedampo. Lasonsi Vosik niphai 15, 2026 arni Phuloni constituency kaparlo angkang Sok Longtar, Jangphong arlok, Torte Langso, Longhu lapen Rongkep arat atum chingrumsi Torte Langso lapen Sok Longtar tovar krongni kachethak along Rongkep arat atum chingrumsi longle patta nangpipe tik pump storage project thihek pen PSP pek thekthe. Lapen longle patta nangpivek tha KAAC kechari kethe kiding atum patta nangpipe pulote tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang Sok Longtar rong asar lapen lamthe chepaklangpon. Patta longdet aphi compensation ko-an ma kelong nangji, chiri isi along ko-ansi kelong nangji ma la tokjir pen nangpaklangdet tha ansi longle setame pekpon thekji pusi pherangke athengno pachinipon. Kemangpon athepi kechengsi isi longle patta nangpivek nangji, hini compensation ko-an ma kelong nangji tokjir pen paklangvek tha. Kethom PRF nangparloji pu alam klardak pen nangpachini nangji. Jongsi ahok ahak pulote ladak Rongkep arong along ke reserve nangdut longle pusi pachinidun. Kam longle. Patta nangpipe. Kam kam longle. Patta nangpipe. Kam kam longle. Patta nangpipe. Kam kam longle. Non ladak kachesong nangkok lake dak Torte Langso lapen nelitum Sok Longtar tovar krongthom kachekok along nelitum kachesong nangkok lapen nanglitum media hoi korte atum aphan nangchohang nangkok ke lapulo. Athe nelitum chiklo jon throksi nerkep pleng elo kachesong. Laso ali ke nangne pupe nangji sitame nelitum la hydro project ali ke nangne pusi nelitum halaso ahut pen ta chesongbom vangbomlo. Sitame non pini nelitum inglong asor aphan luvok putong nangtheklonglo ne kopilo ne, sitame kethe keding atum CEM EM atum nelitum aphan nangparjuje pin nangchingki ke pin pen ali nanghutbom. Laso nanghutbom ajoine nelitum ta arjudunbomlo sitame non anta nelitum aphan thangta nangthanthedet, nangpachininedet, lasi nelitum non pini abangke ako laso chesong kedeng thu nangkoklo. Tam lapulo, nelitum ko-an ne chiklo jon pho throk chesongdet. Sitame anuttin sitame kethek muchot atum sitame nangthanbomlo, nangtum laso alongle ke nangtum aphan puma nangplung phithe pu, nangplung phithe pu sitame nangtum aphan elong kedo adim doji pu, doji pu sitame laso project alongle kedamji. Ko-ansi laso company atum longle kacheraiji ma, laso amap abang nelitum inglong asor aphan non anta nangpachininelang. Labangke nelitum kachini kenangsot. Athe nelitum ta ha phisar phusar pen kedo. Ningkan ko-an ne, ningkan throkkep throksikep kedo pulote non nangkeplung phitji, nangkethijokji, ahem nangkepri-etji pu abangke nelitum ta ko-an ma longle kedamji kedamde abangke nelitum ta kachini nangji apai po do. Kalanglo, nelitum dak kedo ke non het pu alam elo 1950 pulote penang an ke nelitum 75 years pleng elo. Lasi ningkan throksirkep ra phokep pen penang an ningkan throksikep ra pho pleng-et anta nelitum asorkar tin along sitame nelitum dak inglong asor aphan patta abang nangpi nangji pusi nelitum arong tin pen sitame chohangdunbomlo lapen alangtum asorkar tin atum sitame nelitum aphan nangpu lapulo, nangtum patta monaiji pute documents nangchethonnoi pu. Nelitum ko-an documents kipi, lahai xerox kuri ke nelitum tangka ke inglong ari chuti kichot pensi nelitum lahai tangka kelong. Tangke laso a-xerox kuri a-patta kamonai aphan documents kethondam ke laso poisa ke nelitum aphan ke inglong asor aphan ke nangpadukji aphan lo ma. Lapen inglong asor kamo vangve putong nanglangrop lo ma. Lapen nelitum aphan patta nangpipedet ke non ason longle nangkethiji, phelang nangthiji, nelitum aphan dak pen pe chitilup ra damoi putong nangpuji aphan tong latum keklem lo ma la. Nelitum thekpon longlo rong, nelitum inglong, nelitum hem kedo de. Sitame inut banghini hem kedo pen kethek long. Ho mondol atum ta ho, komane akethek muchot atum ta vangpo. Hem adon adon photo ko uthai dam, adon adon karju dam, nangtum arong don kanlo, amuka hem bang kanlo pu laso karju thap lapen amen a-list kepon abangke pini pen kengtonoi, lapen laso alam clear jetik nelitum aphan laso a-map nangpaklang thekthe tik, lapen ko-an ma longle kedamji, lapen nelitum aphan patta nangpipe tik abangke laso survey ta ington nangpo, lapen ako eson abang neli puthuji, labangke pini pen abangke nelitum dak rong arat pensi, rongkep arat pensi nelitum nangpachinilo, pini pen abangke company ta nanglut longlelo, laso alam nang department asor ta nanglut longlelo, laso alam nelitum aphan nangpaklar tik abangke department ta nanglut longle, company ta nanglut longle, lapen mondol atum sitame lapu survey vang longlelo. Lasi netum inglong aso atum kopi pusi pini media aphan nangkok ma, mate kopi pusi arleng chepangrum nangkok ma, labangke neli nangkethanji abangke lason ho. Athe mane non madu ta chinilo, pamo pen alanglitum ta thanbom ningjebomlo, sitame neli la-an padingdelo. Non nelitum kachesongdam ke number one ke la patta nelitum aphan nangpache-ot vek nangpo, lapente nangpivek nangpo. Anke lalo next, number two ke lasonlo, nelitum documents pipo. Pini ke ARO abang ave, pini ke amuk tahuk hente nelitum dak inglong pen ko-an ne kanglit kangther nelitum kedam. Kosto nelitum an choche junje pen kedam nelitum aphan patta abang nangdengdedet iti. Lasi non abang ke nelitum ke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen abang ke nahok pen alangli dak chevangsi akengpak nangchebisi nelitum along nanghumrisi la longle abang ke nelitum aphan nelitum kemang ateng nangpapleng pinangpo, alanglitum kemang ateng sitame plengpo pusi neli ahin pen ke mane chechakdunlo. Lasi alangli aphan nelitum ko-an ne rat atum kachinghon, nelitum pahai nang, nelitum arecho lo, nelitum arnam lo pu itum Karbi aso pen ko-an ne ke alangphan kachesongdun, ne chesongdun pen alangli non akengpak akeng chimun ta chevangvelang apot neli alangli sir aphan ne kardom pen alangliphan akeng tame chordomji. Lasi nelitum dak inglong arat aphan pini alangli theklongpo, theklong pen alangliphan jen ekdom ji manoi nangkehumriji aphansi neli ning aklong nelitum kebi kethe aklim angphar sar, saru sar-eng, ipo aphurun, epei aphurun ekdom akeng ate koko ano ne kachingrum nelitum erong ason ra gari le kedo ta kali, motor le kedo ta kali, nelitum inglong arlok pen kevang apot alangli sir aphan nelitum ke rong arlo aphan ke mane chokha dordedetlo. Lasi alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nahok le nangli laso news chetheklong pusitame nelitum along nangli kengpak nangchebi aphansi ekdom suri suri akardom nening nangchothe iklo nangliphan. Neli ke alam ta thek-o-edet apot tema. Lasi la-an pen sitame neli lam ington ikkoklo. Nangthanlo, nangthanvek nang. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklangvek nang. Nam nangne ke kenam abang ta, kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone alangtum le kebui plakplak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje thik, longle jutje thik ta net ke parlopo. Go map pulo ne pine lake parlopo. Lake parlo ke. Alangtum ahem ta parlolo bo. Nelitum ahem ta parlo. Sop thoi inglong ta parlolo lake. Map pu abang parlolo. Lake parlo alanglitum kroiji pu he, ahem chepiji pu he. Alongle chepiji pu he. Lake pi longle ke. Pi longle te. Pi longle. Ako latum dak vangvek mati. Komat ma kejor abang, komat ma keman abang, dak inglong vangvek nang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo nongnam kachethang klong PWD Chokihola Sub Division UDA Mohon Hanse ahin pen Vosik niphai 15 arni methang asai hem methang pen thurplotsi PWD Chokihola Sub Division Office mate sai hem kachepangthirpon. Voreng anghoi sai klembangphu atum aphai kejum ajoine sai keklem chethak ponrap ari kave penang an ajir dinglo. PWD along sai klembangphu aphai kejum akimi kepekpon ave non amat UDA Mohon Hanse chowkidar inut do, permanent labour banghini vetlo. Chokihola PWD keparlo penang an adang kethe do bonta kopi apotsi PWD atum ingsamri nangnak ma pulote jasemet ke sai keklembangphu sai keklem chethak rap kave ajoinelo. Pinpur me kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ASDC ingtang kring apor ahut chit ahut ke ladak PWD Chokihola Sub Division Office along sai keklembangphu atum aphan bang 50 sose do aphi Congress sorkar KAAC kechari apor ahut akimi kepekpon banghini sose do bonta kopi koson pen lone non BJP sorkar vangdet pen ke akimi PWD Chokihola Sub Division along nangketoi ave pusi pherangke athengno PWD Chokihola Sub Division Officer UDA Monsing Hanse ari sangho atum pen tebok het kedo rat atum pherangke athengno PWD Chokihola Sub Division along akisung alam chethanpon. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen PWD Chokihola Sub Division along akimi sai klembangphu aphai pabatponsi keme puta pherangke athengno chethanpon rinti. Neli ahin pen mane neli mena cheklemdun nang, kok athe lapulo muster roll si avedetlo. To nelitum along Sub Division AC pensi muster roll bang thom vetlo. Anke chowkidar ave komat inut abangke inut muster roll aphan chowkidar si engage lo. Banghini vetlo. Banghini vet de. Kam klemji aphan ke. Oh. Tovar si klempo ma la office klempo si pangthirpo ma. Amatsi neli mena pensi klempon. Sai jokjedetlo. Sai jokjedetlo. Cheklemdun nangkok. Mane office ta pangthir nangkok ma. Te la non BJP sorkar dokok pen kaprek akimi atum aphan dak nangketoi ason ave ma sir? Laso dak ke ave. Ave de. Ini aphrang Congress ahut banghini ne do, la office sitting nangtoi di. Non aphi an ke avelang. Ke ladak nangtum ke koson lo keduk kesung abang ke nangtum ladak ke? Nelitum keduk kesung mane, iri lo la muster roll abang ke ave ong-ong lo. Non ke kam keklem abang ke banghini vet lo mati. Banghini vet angbong si tovar ko-an ne long ko-an ne tovar Chokihola subdivision under ke un-e, cover un-e. Un-e, un-e. Ke office ta, office campus ta theta. Theta. La lahai to, siksak abang ke. Roll regular staff abang kokem ne do sita, ajahak ke chevoi lo, ajahak ke retire lo, amat vangbom, vangbom non ke bang sirkep ne si dolo. Bang sirkep ne dolo. Nelitum staff. Langdam pulangte AICC asorkar ahut, lapen Congress asorkar ahut abang si ladak jasemet staff ke-ong asonsi theklong sar di. Oi, kalang. Non pudamlo pulangte la, non ruling sorkar kechari ahut abang ke muster roll ta ho kaprek akimi aphan ke posting pu theklong ladak. Muster roll abang ke theklongle lang ta abang ke. Theklongle la di. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.